La khat asah chai le, adang cha che. Ajinei le fresh che che jing. Kei vanga. Oh, tuni hi kapu Manu ama kichenna a kache diu ahin. Bye bye. Ahi de he. Mun kalung pai pai tauvin. Aning te khu he kache nau hi. Guys. So free. Kalvaria tui hing chu, hiche tui hing mang kit, natna vei jouse te dia. Damlouna tah genthei te ho, nahi nahinsot u chu, hinna le damna nape, tonsot hinna le damna. O Jesu tui hing lui nahi, Kalvaria tui hing chu. Hiche tui hing mang kit, natna vei jouse te dia damna. CBCA Gambih number 2, Amon Jalenphai CBCA Church. Date 16 April 2026, Thursday. Pakai minin ahung jouse neihung dinpi leu chun, tin kahin kouve. Thusei a chomcha kahin sei thei chan chu tante, kakipah. Toh Pathen in eichom pan uva, tuni phat sunga, hilai muna chapa neopen, hiche kho sunga, ama kichenna kin them, Pathen dan thenga marriage neina program te ho, iman thei jal uvin ahung kikhom uva jouse, kilem kipa thu kahin phong in ahi. A program a chun in neite, Hebrai bung 13, chang 4 hi amahon ahin tahdoh uvin. Chuchu mi jouse lah a kichen hi ja um hen, abon in hin sim inge. Chule jalkhun jong suhbuh in um da hen. Nungah Ningdeichim hi damsunga naji tahbeh ding a pha nasah a nanom hinam? Henge, kanom e. Pathen phatthei boh hen. Abanin nungah Ningdeichim nangma Gollhang Haominlun hi damsunga naji tahbeh ding a pha nasah a nanom hinam? Henge, kanom e. Amen. Pathen in, Pathen naboh lou hen tua ani. Keima. Keima, Gollhang Haominlun Touthang in. Nangma Ningdeichim hi. Nangma Ningdeichim hi. Pathen le houbung mite angsunga. Pathen le houbung mite angsunga. Tunia hi. Tunia hi. Kaji tahbeh dinga. Kaji tahbeh dinga. Hingjing Pathen mina. Hingjing Pathen mina. Kakichenpi nahitai. Kakichenpi nahitai. Tunia pat. Tunia pat. Nop ni hihen. Nop ni hihen. Da ni hijongle. Da ni hijongle. Dampet hihen. Dampet hihen. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Houchehna ding hihen. Houchehna ding hihen. Vaichehna ding hijongle. Vaichehna ding hijongle. Nang ngailu jing in. Nunga nei hi chin chan lou in. Nangma. Nangma. Hung min lut to thang hi. Hung min lut to thang hi. Pathen le houbung mite. Pathen le houbung mite. Angsunga. Angsunga. Tunia hi. Tunia hi. Ka jitahbeh dinga. Ka jitahbeh dinga. Hingjing Pathen mina. Hingjing Pathen mina. Ka kichenpi nahitai. Ka kichenpi nahitai. Ogin a kei kahung tao ding ahin. Tuni kikhop lona athupi pen nangho jong nalungthim gil uva singin kunin hung ilun le ning nei china dinga hi, Pathen henga vang ithumpi soh kei diu ahi. Amen. Tunia naote ni program a, adeh a, hilai muna hung kalsong, ja dinga lom, ho lamkai ho ahin, chule Pathen natong mi tamtah, ajah lang pat hungin, eilungset uvin, hitabang program hung kigonna pat a hin, ipi ti sei ding ham, lungkhom hao tah in kim jongle Pathen in eingailu un, hichan gei eilhutsah jiuvin, Pathen kathangvah kit in tuni in, thu tamtah sei ding jong kahepon, association lamkai ho, kapa ho, mel kaga mu le, ipi ti sei ding ham. Ni ti mi bin lang, kapa kagel. Ni ti mi bin lang, tuni hi, keiho dinga insung hi. Kalung jong akidang in, kakipah in, Pathen in eingailu ding sopi hijat hi eipeh nalai hi kei ding kagel a ahile kaplou thei kahipon. Hichan lomlom a, keiho chaga, genthei te ngailutna jal a tunia, kanu kapa, ka u kanao, hijat hung kalsong hi. Kavet le, nachung cheh uva kakipah in, hichan chu tante kakipah in. Dingno hi mi fel tah, chutah le society gamsunga hihen lang, khosunga hijongle manthei tah ahi ti hi, ahin lhalal mama jing uvin, hitabang pipha, Pathen a kibulphu, keiho insunga hung lut kha jin ama jal in Pathen kathangvah e. Kapi le kapu jong neihin dindoh peh hon dingin kahin tem lhon e. Leiset kol ding li sunga hi nami in La khat asah chai le adang cha chet na. Jo le sung khu glu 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 ti kit. Khat kan sah chai khat hung do. Abana hi Rina sah ding. Ama phat ling nai he. Sang hoi lou dan na. Ona. Anel si lo le. Ipi ti ham ampli chu. Chahom ho, chahom ho jong ga kap doh te. Vlog nga do kha le. Receptionist ho jong. Houin palanga veranda jong mi dimset. Tuni vang mi tam mong mong e. Pang na bol. Hi le, chasan lover kahi. Hichu eiho phat hidei te. Kipa Melchihna Golhang Houminlun alias Emmanuel Touthang. Kageldoh in, achesa, khulanga taokhomna, HPB taokhomna a, nao hi Boichin hin, hitabang kin khat kanei diu hi, Janglenphai a hitabang kin um ding ahi, ati chun. Kidang kisan, taona na kimangin, mi jousen taona nanpeh uvin, tunin langa lolhinna mel akimu na hile, kakipah lheh jengin, Pathen kathangvah ahin. 2016 to 19 batch kahiuvin. Hiche, ama toh simkhom, graduate khom kahiuvin. Tunia hi, mi tamtah hung theilou ngen ahin, gampam a umlou umin, keiho netlai nai velam kahi jin kahung ahin. Ama hi keiho gel a hi ji neilou ding hitam katiu hin na. Ajeh chu tua hi navet leu a, a-oipo na. A-oipo tahsa len hoi silsel ahi. Ka umkhom lai uva chu ve leu chu. O henu. Nalungdong mai thei hin na. Atah le keiho kalungdon na hi thil dang ahipon. Hoilah a kona, chalang peh, jangnoi lang peh na. Jangnoi lang peh a, nungah gakimu ham. Iti asei a, ipi ti chi chi ni akilhep lha ham ti hi kalungdong hi. Hiche hi, nilhah teng phat ta explain abol ngai in tin. Hiche chu hin. Iphat hao jong, achaina lam hung hitan. Pathen in mapui uvin, Pastor pa jong. Adammona a kona jong, Pathen in apettah a, ikom uva ama chunga na atoh a, program ho, akin ho, achai thei. Hiche ho jouse jal chun, O loupi pen, Hallelujah, kavahchoi e Emmanuel, sang e. O loupi pen, Hallelujah. O loupi pen, Hallelujah. Kavahchoi e. loupina peu hitin. Amasapen a, tunia minister eipanpi u, chukit le association worker ho, chukit le gambih lamkai ho, nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin, Pathen in phattheina boh hen lang. Anina in, tunia hung kikhom nu le pa, pi le pu, chule u le nao jouse, nangho jal a ka program lolhing thei dinga um jeh in nangho jouse chunga Pathen kathangvah in ahi. Tunia namai uva, ahilou le nangho masa kadin theina ajeh hi, insunga kanu eitaopina jeh le, chukit le ka u tenin eitosotna jeh hon a hung ding thei kahin, amaho jouse chunga Pathen kathangvah in, Pathen in phatthei boh hen lang. Keini, kei toh Boichin kahung kihet nan hi, mi jousen idong ji hon in. Kei chun ani khoa sei nange, ti hi kahi. Ani kho le kasei, tuna kahin sei le tai. Bolsi lah hi hen lang, ling le khao lah hi hen lang. Thingpi thingmang lah hi jong le, pahcha namtui, pahcha hoi pahna chu koi vai na he le. Eiti jeh chu, koi va khat chu, Lamka area pat a galeng a Saikul langa pahcha namtui khat chu aga hol doh e. Ani na in, abani in ja kaloi ho thusei chu khatvei kahin donbutna chang chu hi hin tin, amaho hin, akiphalam ham, ajahcha ham, item khat akise soi tiuvin. Kei vang chu ani tepi hi uvin lang. Tunia hiche laiya kahunga vahchoi la kahin sah hi tunia Pathen na katohna hi tin nei lahpi uvin lang. Hijeh chun ken jong nakile uva, energy drink khat beh nadon, nakham diu na. Nadon nakham diu kapeh nom uvin hijeh chu khat khat in hung kilah, nabon uvin hung uvin lang. Pen jep lut ti thon hung khat beh. Phat chomcha kahin lah na sunga. Natahsa tah uva, tuni kakin u nei hoppi uva, tuni kin hi, nangho jouse hung jal a, vetlom tah a program hi ilolhin thei u ahi jeh in, naboncha chunga Pakai min kipa thu kahin seiyin. Program kichai tai. Ka u nu toh kakisuto kit te. Tuni hung fresh tha. Tua hi chung langa, in langa bu kaneh diu. Tua hi bu neh ding. Kei tao ve. Sunbu kaneh diu. Ka koma pa jong hi. Aji nei le fresh che che jing. Kei vanga. Ei nge. Upa ite upa, upa. Fresh to ka kilo na chu nang camera. Hoi na chu. Chuba lo. As nang camera ta. Ata jong na fresh he. Ano. Ka accident oi re. Asa ima cha kisa. Bu hom ho. Na pon tho thei ve. Kilometer 1 val kache jouvin bu kakilah tauvin kaneh tauve. Program kichai tai.